En lo más profundo de los bosques oscuros y silenciosos se alza una cabaña solitaria rodeada por la niebla espesa y el misterio insondable. En ese lugar olvidado por el tiempo y habitado por sombras acechantes se gesta una venganza animal que desafía los límites de la cordura y la razón. Una noche de luna llena, un cazador despiadado y sin escrúpulos regresa a la cabaña después de una jornada de caza en la que ha aniquilado a criaturas inocentes y ha sembrado el terror en el corazón de la naturaleza. Ajeno al peligro que lo acecha, el cazador se entrega al descanso arrogante y confiado en su dominio sobre la vida y la muerte. Pero la naturaleza herida y ultrajada clama por justicia, y las criaturas del bosque se alzan en una venganza animal que hará temblar los cimientos de la cabaña y del alma del cazador. Los aullidos de lobos hambrientos y los rugidos de osos enfurecidos resuenan en la noche, anunciando el inicio de la caza mortal que se avecina. Cuando el cazador se despierta sobresaltado por los sonidos aterradores que lo rodean, se da cuenta de que ha despertado a una fuerza ancestral y salvaje que no puede controlar. Las sombras de las criaturas vengativas se ciernen sobre la cabaña, acechando en la oscuridad con ojos brillantes y garras afiladas, sedientas de sangre y venganza. El cazador, presa del pánico y la desesperación, lucha por su vida contra los ataques feroces de las bestias que lo rodean, sintiendo el aliento caliente de la venganza animal en su nuca. Cada rincón de la cabaña se convierte en un campo de batalla sangriento y brutal donde la naturaleza reclama su tributo con un precio de dolor y sufrimiento. El bosque retumba con los gritos de agonía del cazador y el rugido triunfante de las criaturas vengativas, mientras la luna llena ilumina la escena dantesca con un resplandor siniestro. Que sirva de advertencia a aquellos que se atreven a desafiar a la venganza animal y a profanar los límites sagrados de la naturaleza, pues en la oscuridad del bosque acecha un poder primordial que no conoce la misericordia ni el perdón.